Praise the Lord. Hallelujah. Kiman jon aji bi ami laga video notun te log kuri ase, apni khan sob ke Isor laga morom salam etu janai di ase. Ami aji growing in grace and knowledge etu laga message loi kena ahi ase. Isor laga morom laga gyan te ami khan kinika dangor hobo etu laga message kobole moi laga mon te ena kotha kuri thaka karne moi etu loi kena ahi ase. Etu para ami khan poila kinika sai ase enika skip nokuri kena last tak sabi. Ami manu nishina doctrine enika bishi deep para nohoile bi etu Bible toh compare kuribole bishi diktar ase. Etu para etu kiman moi bisaribole parise etu bisari kena moi apni khan laga samai te ahi ase. Apni khan loi kena prayer meeting te nohoile kuntu jaga te apni khara kuribo, kuntu jaga te apni bohibo, tate apni para etu Bible khan moi eni point khan he uthai kena apni khan ke dikhai di ase, likhi kena rakhibi, aro etu para ami khan laga atma kam te bishi hohai kuribo. Etu karne moi etu Bible khan puri kena dikhai ase, kinika atma te ami khan tai laga gyan te tai ke biswas kura te ami khan dangor hobo ena koile toh, Peter para likhia etu Second Peter 3:18 te ketia ami khan para sabo, "Growing in the grace and knowledge of our Lord and Savior Jesus Christ," enika likhi kena ase. Etu Bible toh bishi bhal kotha ekta ase, ami khan ke encourage kura, kinika ami khan Jesus Christ, etu toh ami khan laga Prabhu Jisor ase, moi bachai dia laga Prabhu ase koi kena ami khan accept kuribo, aro ami khan etu laga knowledge te dangor hobole laga Peter para tai laga church manu khan logote etu koi dia laga ami khan dikhi ase. Etu grace etu para ami khan ke Prabhu Jisor para salvation dibole ase koi kena etu Jesus Christ toh kinika ami khan para janibo, etu te ami khan dangor hobo enika na, dangor hobi enika koi kena etu jania te apni khan dangor kuribi, aro tai ke etia aro hodai din na khotom nokuri kena, khotom nokuri kena apni khan para hodai tai logote glorify kuribi enika koi kena ase. Etu para etu Bible chapter toh Isor janibole laga, tai laga knowledge te, tai jania laga knowledge te dangor hobole laga koa kotha dangor ekta ase. Ami khan kheti kura manu khan para bacha khan loi kena kheti te aji kali etu season te etu lagai ase. Aro aji kali ena sapha kuri ase. Aji kali enika bichon toh utha ase koi kena bacha khan ke hikai dia nishina. Etu Peter para tai laga believers khan logote etu Isor laga grace, tai laga morom, etu moi khan kotha para toh phachi koi. Etu phachi toh kinika jani kena tai toh moikhan bachai loa manu ase enika janibole karne hikai dia laga dangor kotha ekta ase. Etu para aji takhan ke hikai dia etu nohoi kena ami khan ke etia bi ami khan ke etu para kotha kuri ase. Etu par hoi kena nohoi. Etia bi ami khan bacha khan logote kinika kam hikai di ase, enika ama khan ke Isor para hika ase, aro ami khan etu te dangor hobo lage. Aro ami khan laga next te bi ami khan etu koi dibo lage. Kile mane, kote kote jaile bi etu khan Isor nejania aro Isor jania laga toh ekdam alag enika dikhi ase. Etu para najania khan laga kam aro takhan laga kotha, takhan laga bhabna, takhan laga bera kam enika dikhile toh ekdam suku pani ulai. Etu para tai Isor janibole bishi aro time ase enika jane. Etu karne ami hodai manu ekjon ekjon logote jai kena kotha kura nishina apni khan logote moi etu koi dibole mon ase. Kile mane moi laga video te apni khan etu Isor logote biswas kura te etu grow kuribole mon ase, aro takat thakibole mon ase. Aro moi etu toh bhal para moi salvation paise koi kena moi laga Savior Jesus Christ ase enika janibole mon ase. Etu para moi nimite prarthana kuri dibi enika koa karne moi etu message khan toh ani ase. Colossians chapter 1:10 te ami khan ketia sabo tate enika likhi kena ase, "Bearing fruits in every good work and increasing in the knowledge of God," enika likhi kena ase tate bi. Etu para ami ketia etu Bible sa time te ena hoile Prabhu Jisur osor te toh ami khan laga life toh pungchia ekta nishina, pungchia ekta nishina hobo. Aro sob gods te tai laga guti toh dhuri kena, tai laga kuti toh thuri kena Isor janiya logote dangor hobole karne ami khan pra prarthana kuri ase, enika koi ase. Etu toh Paul pra Colossian khan logote etu likhia laga ami khan dikhi ase. Etu moikhan pra prarthana kuri ase koa toh tai osor te bi tai laga biswasi manu khan thaki ase. Etu karne etu Colossian church te thaka believers khan logote tai jai kena nokoile bi tai pra etu chithi pra tai etu likhi kena janai dia laga dikhi ase. Takhan nimite hodai prarthana kuri ase. Takhan nimite yad toh kuri ase. Hoile bi Isor laga kotha ekta napunchaise koile takhan kineka kuri kena etu grow kuribo koi kena tai pra etu chithi te likhia laga dikhi ase. Prarthana toh kuri hoile bi samjhai nidise koile toh takhan toh etu fruits toh kineka kuri kena jabo, kineka increasing hobo, etu gyan toh nathakibo. Etu karne Paul pra tai logote prarthana kura etu hi nohoi kena tai khan laga biswasi manu khan logote etu janai dia laga dikhi ase. Aro third te ami khan ketia sabo, Ephesians chapter 4:15 te ketia sabo, "Speaking the truth in love, we will grow to become in every respect the mature body of him who is the head of, that is Christ," enika likhi kena dikhi ase. Etu karne morom kuria logote morom kura te kotha, hosa kotha koi kena na, Krista Isor logote etu any secret kotha koi kena na thaka khan logote sob kuch te tai toh enika dangor hobo enika koi kena ase. Etu karne ami khan kotha koa te aro kotha koi kena ja time te hoile bi ami khan morom kuri kena aro etu hosa laga morom te enika Isor toh Isor logote tai hi moikhan logote matha ase na, moikhan sob laga sob te etu tai toh matha ase koi kena sob te tai laga rasta hi etu tai laga rasta hi ase koi kena apni khan pra ena janibi koi kena likhi kena dikhi ase. Etu respect kura te aro koa kotha te sob kuch te ami khan pra Isor laga morom toh jani kena jaise koile toh etu Ephesian church khan logote etu koi dia laga ami khan pra etu bi loi kena jai ase koi kena biswas kuribo. Aro yate Philippians chapter 9 tate ketia sabo, moi prarthana kura toh jania laga gyan etu bhal pra janibole karne etu wisdom knowledge etu phota morom bachi kuria laga phota kuri kena overflow kuribole karne moi prarthana kuri ase, enika koa laga kotha. Etu Philippians chapter 1 aro 9 te bi etu Philippian churches khan logote bi etu likhi dia laga ami khan dikhi ase. Etu Paul missionary tai pra toh kiman bi Isor laga kotha koi dia laga dikhi ase. Etu sob te etu bacha time ami khan ki hoile bi nursery ekta banai ase, tate pani halia nishina, mol halia nishina, aro tate buka khan philai dia nishina, aro tate ghas bia ula, rusi khan ula, etu khan philai di kena hodai mol hali dia nishina, etu church khan suru kuri kena tate tai pra etu Isor laga kotha koa etu jani ase. Etu main toh ki ase koile toh morom aro hosa na, morom aro hosa aro tate respect kura, tate pra ami khan dangor hobo. Ena dangor hoise koile etu upor te toh matha toh Isor hi ase koi kena jani kena dangor hobole karne tai pra etu samjhai di kena likha laga dikhi ase. Etu karne takhan nimite etu hikai dia aro prarthana kura etu sob toh etu moikhan kotha pra toh etu kina kobo, etu more and more in knowledge, ena deep insight ena koile toh moikhan ekta kotha koile toh sob jani ja na, sob line te jani ja, etu logote enika koi. Etu pra yo okpa, moikhan Phom kotha pra toh etu yo okpa enika koi. Ekta hi koile toh sob jani ja aro sob buji pa na, etu logote ami khan thakibole karne Paul pra etu dikhai dia laga dikhi ase. Etu pra ami khan etu Bible te koa kotha toh bishi bhal kotha hi ase. Etu pra apni khan pra etu likhi kena rakhise koile toh ami khan laga atma komjori hua time te aro ami khan laga mongso takat na hoi kena thaka time te aro ami khan laga biswas etu komjori hua time te, atma te muribole homai kena thaka time te, enika komjori hua time te etu Bible khan pra ami khan laga atma toh eni uthai di. Etia bi ami bishi khao thik nai koi kena ami homabole thakise. Hoile bi Isor pra etu kotha punchai dibi na, etu koi dibi na koi kena moi laga mon te enika hoa pra moi aji nohoi kena piche te hi kotha kuribo. Moi kiba ase, khao thik nai koi kena na, moi eman fresh nai aji toh. Etu karne moi piche te hi kotha kuribo enika thaka time te etu Isor laga kotha aha karne moi etu loi kena apni khan logot te ahi ase. Etu pra apni khan sob pra etu Bible chapter khan toh likhi kena rakhibi, Philippians chapter 1:9 te etu koa toh, etu morom aro morom te bishi bishi enika deep te inside te ami khan pra janibole, knowledge bhal janibole karne ena likhi dia laga dikhi ase. Aro etu nimite ami pra prarthana kuri ase, etu overflow hobole karne ena koi kena ase. Etu pra ami khan pra etu Bible pra ami khan laga mon te kotha kuri thakibo. Aro Proverbs chapter 4:18 te ketia ami khan pra sabo. Yate toh sapa aro Proverbs chapter 4:18 te ena likhi kena ase. Sapa sapi na, etu pra, etu la rasta toh morning te, phuchor te, etu sun ula nishina. Aro din por etu sun toh bhal hoi kena he sam tak thaka nishina ase, enika koi. Etu Proverbs chapter 4:18 te, "The path of the righteous is like the morning sun, shining ever brighter till the full light of day," ena koi kena ase. Moi eni Nagamese laga Bible nathaka pra moi eni English pra koi di kena apni khan ke puri kena dikhai di ase. Etu pra ami khan laga life te sapha etu rasta toh morning laga phuchor te etu sunlight ulai kena aro din por enika sun pra ami khan ke sunlight dia nishina ase enika koa toh ami khan laga life te Isor jania manu khan nijor nijor laga bosti te nohoile nijor nijor laga church te thaka khan ami khan pra jani ase. Atma te nathaka khan toh nijor kam kura time te Isor laga kam kura manu nishina hobo. Hoile bi atma te kam kura etu khan toh etu time te bi church te kam kura time te bi aro nokura time te bi, prithibi laga kam kura time te bi, church laga kam kura time te bi, ekla thaka time te bi, group te thaka time te bi, etu toh ekdam sabole bi eman morom aro sabole bi eman sapha aro tai laga kotha toh philabole nai, tai laga kam toh sob ke morom kura. Enia hoile toh morning te sunlight ula nishina na, aro rati sam tak enika sun, kitiaba toh sun toh morning pra sam tak eman bhal pra sunset kuri etu nishina ase enika koi. Etu pra ami khan nijor laga bisasi manu khan logot te sa time te, bera time te bi eko nathakile bi khushi khushi pra khushi kuri kena berai. Aro dukh dikdar hoile bi etu khang phari nohoi, tai nimite etu toh etu prithibi te thaka karne ase enika na jani kena nijor laga life te dukh etu la burden bi bukhibole pare. Ekjon cancer bimar pra bimar hoi kena thakise, etu log kuribole ja time te moi tai laga life toh liver etu sob bia hoi jaise enika moi ke koi dise. Tai pra bimar manu pra hi etu pra moi tai ke kotha kura time te tai pra ena koise, etu prithibi te thaka manu khan toh sob toh ki pra muribo, etu toh Isor pra hisab kuri kena ase, junam kura din pra. Aro kunba hi achanak laga eni hawa pani pra lagi kena kopal bia hoi kena enika muri. Etu pra etu prithibi te thaka khan toh sob toh kiba ekta nohoile kiba ekta pra koi kena hi muribole ase, ena koise. Toh apni etu bimar dhuribo nishina apni ki khai kena etu ulaise enika koa time te smoke kuria na biri kha karne moi etu bimar toh ulai jaise. Etu pra etia toh bimar ulai ja piche te toh ami nakhai. Etia moi Isor loi kena ase. Bimar dhuri kena hoile bi moi Isor loi kena ase. Enika tai pra koi dise. Etu pra sa time te bi tai ke eman morom. Aro tai pra koa toh eko nohoi. Moi etu cancer pra muri jaile bi moi laga atma toh bachai loise. Ami ek bar karne moi laga life toh eni sathi khan logot te milai kena biri kha karne ami laga life toh enika hoise koi kena tai enika koise. Etu nishina tai cancer bukhi kena hoile bi tai Muribole bi bhoi nai, ami ready ase. Ketia hoile bi ami muri jabo. Etu cancer bukhi kena moi etu prithibi te iman dukh kineka thakibo koi kena na, tai iman khushi eneka dikhise. Etu nishina ami ke yad ahi ase etu Bible pura time te. Aro Hebrew chapter 6 aro 1 te kita sabo. Etu karne ami khan Isor logote simple pra he thikai dia, etu rakhi di kena, rakhi dile toh etu nohobo. Etu dangor hua phale apni khan enika jabi. Aro muribole laga, muri kena thaka, etu tate pra, muribole laga kam pra apni khan mon bodli kuri kena Isor ke biswas kura te dangor kuribi enika. Hebrew chapter 6:1 te bi enika likhi kena ase. Etu pra, "Therefore, let us move beyond the elementary teaching about Christ and be taken forward to maturity," enika koi kena ase. Etu ami khan ke kuntu bia ase, tate pra ami khan etia toh dangor hoi ja, etu sob toh chari di kena dangor hoi kena ami khan jabo. Aro kuntu muribole laga ase, etu koa la meaning toh etu norok laga koi ase. Muribole thaka jaga, tate pra mon bodli kuri kena, mon ghurai kena, Isor logote biswas kura te apni khan dangor hoi kena, etia toh dangor manu nishina, mature hua nishina apni khan thakibi, enika koa laga dikhi ase. First Peter 2:2 te ami khan ketia sabo, yate bi ena bacha ekta laga compare kuri kena enika tai pra likhia laga chithi te etu dikhi ase. "Like a newborn babies, crave pure spiritual, your salvation, spiritual milk, so that by it you may be grow up in your salvation," enika koi kena ase. Etu chutu bacha ekta nishina, tai pra pure etu dudh kha nishina, eni new baby born etu pra ama laga dudh toh fresh etu khilabole dibi, alag eko nohoi kena enika koa nishina ami khan logote bi, biswasi manu khan logote bi etu bacha pra sapa etu dudh kha nishina na, etu atma laga dudh khabi, khabole kosis kuribi, enika hoile apni khan logote biswas kura te dangor hobo, enika koi kena ase. Etu pra biswas kura te dangor hobole apni khan pra lagia nishina etu Bible khan te sabi, sai kena apni khan kineka Isor logote biswas thakibo, etu ami khan pra bisari kena Bible bisaribo, Isor logote aro ami khan laga niyam sem bodli kuribole kosis kuribo, aro Bible puribo, yate ki ase, etu pap toh etu sapha kuri kena, aro etu pap toh chari chari kena ketia jabo najani kena ami khan toh eni biswas kura te grow hoi kena thakibo. Etu karne ami khan sob etu Bible jani kena kosis kuribo. Ki karne etu khan charibi koi ase koile toh last te ami kobole mon thaka toh etu ase. First Peter 2 verse 4 te enika koi kena ase. Manu pra phelai dile bi, Isor pra choose kura te apni toh tai osor te important life bachia laga pathor ekta nishina na apni khan etu tai osor te jabi, enika koi kena ase. Manu khan pra phelai dile bi, manu pra ama khan count nokurile bi, ghor manu khan pra phelai le bi, aro sathi khan pra ami khan ke phelai le bi, etu ketia bi naphelai dia laga Isor osor te apni toh important ekta life ekta nishina apni toh etu Prabhu Jisur etu bisari kena jabi, enika koi ase. Aro Proverbs chapter 4:19 te koa toh, bia khan laga rasta toh etu rati ase na, bishi andhera rati hi ase. Aro takhan toh kineka thing lagi ase etu najani, enika koi. Koti jai ase, kineka thing lagibole ase etu najani kena takhan toh enika jai, enika koi. Etu karne Isor laga kotha jania upor te ami khan biswas kuri kena, Isor logote prarthana kuri kena, apni ke ki kuribole koi ase etu hosa active kuri kena na, action kuri kena apni ketia jabo najani kena apni enika dangor hobo. Ami Impur te pura time te second year ena thakise hobla, etu time te CYE te jai kena ami ke form, moikhan sob ke CYE students khan logote form enika dise. Dia time te etu form te pray, kineka apni pray kuri ase etu likhibi koi kena, fill up kuribi koi kena dia time te ami likhia toh ami ek din te tin bar prarthana kuri ase enika likhise. Aro second te ami Dukhia manu logot te bishi morom ase, enika likhise. Aro third te, baba ama nathaka, etu khan logot te ami bishi morom ase. Etu karne ami Isor laga kam kuribo koi kena yate aha ase koi kena moi etu khan likhia toh ami first ulaise aro moi ke album ekta dise. Etu moi etia tak rakhi ase. Etu para moi hodai din moi laga life te Isor logot te 3 days, ek din te three times prarthana kuri ase enika koa toh. Etia toh morning para sham tak kiman prarthana kuri ase najane. Enika hua time te aro moi laga life karne prarthana nohoi, aro family karne prarthana nohoi, apni khan sob nimite ami prarthana kura, etu bhabna kuria time te moi etu yate ami bi olop toh grow hoise koi kena na, ami bi olop toh mature hoise, ami olop toh atma te takat hoise koi kena moi bhabna kuri, aro bi napungcha nishina, napungcha nishina, enika moi hodai apni khan logot te koi, kuntu function ase, kuntu prarthana kuri, kuntu Christian khan jama kuri, tate ami attend nokurise koile toh ami bishi loss kha nishina enika bhabna kuri. Etu karne etia bi napungcha nishina, napungcha nishina ami bi enika khitai kena ja ase. Etu para apni khan bi ena khitai kena jabole Isor para koi ase. Ami khan atma te dangor hobole, biswas te dangor hobole, aro salvation phale ami khan ki salvation pabole nidibo koi kena, kun khan para ami khan ke bandi ase, kun khan para ami khan ke tani ase, etu sob toh chari kena apni move kuribi. Aro apni etia toh apni upor te mon halibi, mon halibole kuntu jaga pabo koile toh Isor logot te etu Bible puribi, church te hodai jabi, hodai prarthana kuribi, Isor ke biswas thakibi koi kena moi aji etu message last tak olop toh lamba koi di ase, kiman jon para hunise, apni khan sob ke Isor para asis kuribi koi kena, ami apni khan nimite prarthana kuri dibo de koi kena etu janai di ase. Thank you. God bless you all. Next video te ami khan log kuribo.